Satu lah turun dah buyang reko. Nampak dia anak badaninyo. Nambah namo Piek Senti Dewi Marato anak. Oh imbo apa yo pae. Nyokaja pada anaknya yo pae. Oh satunya kaja badariko ya pak. Latibo badan Senti Dewi yo anak dari badariko. Ini apa sayang Jawa ya pak. Ha, baadu sana menggantung cerita kita minggu dulu. Ha, tunggulah di minggu nang kawesua yang akan kita buka balik cerita baru ya. Dengan bukalah YouTube Sinar Padang Official. Allah dia tele anak batu. Oh duduk baju untai malang di atele anak batu. Bolehlah memandang larang jauh karimbo larang ayo. Oh bolehlah memandang larang jauh karim bolara ayo honan tadi lakaset olah nombor lah satu kini laka masuk kambang oka nombor lagu
tolong bana larang jawe dia la jangan Sato tiba di simpang Panam Nio di daerah Pekanbaru lah turun badan diri Oreko turun noto lapai tinggal badan dirinya Ariado pukul 8 meningkat pukul 9 pagi awak kamu mulai manyu barang kesu barang jalan malinte oto di Sabah Alama malinte la otonyo di sabala satu malinte oto tadi ampienyo anta badan riko tapi nampak de urang namanya piroto di cali oto nan malinte oto tu seden merah ti ayam iyo labe manam tuan BM nyoanam di sinan kalau kok dipandang bakat to urang namanya piroto dangalai wangai namudoe kok ingin mati ya badan buyuang janjoto badan ambo itu panjang jembatan leton tajuni sajo sungai siak ba itu kato badan inyo ndak ambo membayi utang Komandang kato supiroto bakato badan nyoma badan riko onde udah nandi ate oto yoda Ho ambo baru turun dari sinariau buninyo kare oto udah buninyo datadanga mangko ndak nampak dodai oto lalu tuan mangko ndak nampak doda oto lalu mandanga kato rupo itu tadanga basonyo baso padang di sinan kalau dipandang ndak jadi do lampunyo oto berang onde dia kanduang namu doe naik la do luang ate oto nyo suruh naik riko tadi alanyo suruh siriko naik la naik riko ate oto riko naik oto bajalan tuan oto naik nyo asakutiko alala naik ate oto bajalan oto seden merah ti ayam sato bajalan nyoto tadi
ndak guna to bilang lamo nanoto sedang berjalan lalamo di perjalanan kamanyo jalan nyoaran kalapau nasi baranti di laman lapau nampunyo ajo rampiaman Tuhan nampunyo ajo nyoarampi aman sato nampak seden merah tiayam yola BM manam AA di sinan bakato nampunyo lapau dangakan di karyawan lapau elo malata anaya biabi malata nasitu ketua banana datang oh sato tadanga makato itu nan punyo lapau nama ngecek menjauh karyawan lapau jadi pak kato badan ninyo nampunyo to seden merah tiayam mai lala turun dari oto satonyo turun dari oto Naninyo siriko tadi naninyo la turun pulo tabuka pintu kiri kanan la turun ninyo nambah duo alal tarui masuk lapau ndak paralu dietong lamo satu tibo di dalam lapau bakato ajo rampiaman dangakan banala di ketua kamakan ko ketua atau minum ba itu bana kato ajo menjawab sekali badaninyo nanambo dia lain nak makan ko ambo jadi minum sajo dia ambo ngoko agi nak ngasih Tuhan dia ambo konyo agi nasi mandanga kato rupo itu nak tabado sanang dalam hati lah duduknya di kurisi tangan tampai ate meja nak guno to bilang lamo bana Ota letak nasi di pelayan letak nasi jo sambah bakato badalanan mudo tu yo udah nampunyo to onde dek kandung ladang abana makanlah dulu badan buyuang dia makanlah dulu dia badan buyuang mandanga kato rupo itu jadi dah kato badan inyo alala makan badan riko oh sadangnya makan kok dipandang dan nasi sudah diambilnya tatambu nasi masuk pinggan konan sambala di binjeknya mulai kemakan badan riko sadang lama badannya makan manitik jatuh ye mato mencali riko menangi kau bakato udah nampunyo to onde dia kandung namudoi manga manangi yo dia sadang makan dia mandanga kato bantu itu sehinggonyo badan diri riko ndak jadi nasinyo abi baru dikato kadi jawe ala kato jawab panariko onde udah nanelok baso membawa boda makan masuk lapau bangkon manitik daya mato ndak patut terjadi doda bentuk kini ndak patut terjajak pekan baru doda oh kalau nasib lada badan ambo alun kesampai bentuk kini rumah lah betoko ala yoda kok piti banyak lolai nanti simpan tapi malang tibo diambo orang rumah dah
meminta carai dai. Orang rumah mada meminta carai ba itu kato badarinyo mandanga kato bantu itu di sinan kalau kok dipandang onde dek kandung namu doi makan bana badanang dolu jan bini lo nang pikian. Hoi ko daerah Madie Pekanbaru abantuk Perusiado yang mari pakan koma ba itu kato badan udatu baru manjawe badan riko onde dia kandangan bana danga de udah sabananyo yoda hondak masalah bini doda nentakana ambo sayang kabake anak arok kana dai ndak tabado tuan. Oh arok kana madana tabado ba itu kato badaninyo di sinan kalau kok dipandang baru bakato badan udah nan sumanan punyoto. Kau makan bana badan nang dolu bekonyo awak bacarito dia. Bekonyo awak dia bercerita di sinan kalau dipandang ma'alun badannya tadi salah saya makan yo minum lama rokok sabatang sorang abakato lauda tadi onde dia kandung namu doe bari lurui udah batanyo bari bana udah barun dia. Ko udah dangama dia kema basora namudo buni basuang baso padang padangang di mano bana ba itu kato badaninyo siabana galajo namo. Oh baru manjawe badan riko ko itu dan kau datanyo amboyo aslinyo da orang padang. Oh tapi bukit tinggi dah padang ambo orang rana bukit tinggi kalau nyogala dengan namo ambo banamo buyung riko dai. Ambo banamonyo abu yoriko mandanga kato bantu itu kok namo di udala jale ba itu katonyo kini namo udang bulie nak tahu pulo kok udah iyo di padang juo tapi pesisir padang udah. Oh aslinya udah rampainan bungo pasang kampung keteknya namo udang boleh nak tahu dah namo Asril Caniago panggilan Asbon orang namo Andi. Oh panggilan Asbon dia orang lamuan ba itu kato badaninyo jadi kok masalah dia bantu itu ndak para luang menangi pulo itu pakaian badan awak. Oh udah batanyo ke badan ngariko dia nambuyung kepakan baru rumah siapo nambah 7 dia. Oh rumah siapo dia nambah 7 janjang siaka batingke mandanga kato rupo itu. Kalau itu
itu dananu datanyo nanambo kepakan angko ndak ada rumah kabatuju ndak ada janjang kabatingke ambo sabatu dapai marantau ba itu kato badaninyo menjawe badan diri asbon nonde dia kandung namudoe ko iyo ang batu-batu pay marantau dan tanang ke pasabawa di Pakanbaru lembah hitam di ho disabui la urang kebetulan badan diri udah menjadi ketua pareman pasabawa gantian dia badan diri udah Oko adoang dalam kesulitan kau ndak bisa lema bian sama seorang barunya udah kang panggil dia Omandanga katonyo bantu itu lasanang badan tiriko kalau yoda sabantu itu antalam boda kepasabawa pado rumpui biala padi pado pandan menjelo-jelo pado idui da biala mati pado awak juati boba itu kato badan riko Komandanga katonyo rupo itu lasanang hati badan asbon nambah namo asril caniago tuan Odisinan kalau kau dipandang namakan sudah dibayinyo selesai makan dibayi disinan kalau dilie naninyo ala barang ke keluar dari lepau nasi nyotarui dangake otot tangadi tuan Onyo tarui dake oto tadi satola tibo dake oto pintu tabuka kiri kanan oto bajalan nak nyolai menuju daerah apa hola pasalawa menuju daerah pasabawa barang ke oto nak nyolai ondak lama to di bajalan nindak di jalan di palamo tiba waktu yo jangkonyo sampai ke daerah pasabah apa
sato nampaknya oto BM manam AA tekajui preman banyak. Siapa ko nampunyo salah, siapa nampunyo ulah, lumpatui ketua tibo babai utang badan kita dapik goreng pisang ange-ange ba itu keto preman banyak. O baranti oto di laman lapau, oto baranti sekutiko, oto baranti nyola turun tabuka pintu kiri kanan pae. Ota buka pintunya kiri kanan lah turuninyo nambah dua. Di sinan kalau kau dipandang setelah turun dari otonyo tarui ke dalam lapau. Ondak lama inyo di jalan. Di sinan kalau dilihat lah tarui ke dalam lapau. Siapa nampunyo lapau asli orang batu sangka banamo apa rapi ituan. Banamonyo apa rapi inyo tarui ke dalam lapau seto tibo di dalam lapau bekat tu apa punyo lapau kemakan ketua atau minum menjawek badan diri asbo nambo biala minum sajo kami berdua sudah makan. Satu talata aye dua gale pareman banyak laba kumpunyo imbau pareman banyak mano kalian pareman pesabawa. Mangko ambo datang kemari ada tujuan jomu kasui iko ko adik kandung ambo baru sampai dari pasisir kini ambonyo urusan banyak. Urusan ambo sangat banyak bana kini adik ambo kombo tinggal di pasako ganti ketua pasabawa dia. Oka ganti ketua pareman pasabawa kusui na inyo menyelesaian kok karua bisa nyopajani kok ado masalahnya nang dak kemungkin keselesai lapor kadik badan ambo tingganyo di pasabawa nang ko banamo inyo buyung riko. Oh di sinan kalau kau dipandang nak paralu dietong lamo bana kato sampai badannya asbon pai tinggariko di pasabawa pai. O tinggariko di pasabawa seto tinggalnya di pasabawa ko asbonala barangke yo akato pareman pasabawa iko bantu nang kajadi ketua wa laka kacau daerah pasabawa tuan. Tumpak di badan riko tadi nyuala tinggal di pasabawa ditampik lapaunya orang tadi iyo aslinya apa batu sangka nambah namo apa rapi. Oh di sinan kalau dipandang to sinan kalau dilihat abiari sari itu abiari baganti hari abiari baganti pakan sepakan yo duo pakan tinggal di daerah pasabawa jadi ketua ho pareman labanya
bilang olah mula sedang di daerah Pekanbaru iyo lokasi pasabawa badam teranggo ate tanggo manyang taure ate pintu o salam ta'azim badan kita ahli seketek tentang itu walau to ahli sinanyu o tinggal nariko di daerah pasabawa iyo di daerah Pekanbaru to japui badan diri susi o tuane Oto japui lah badannya diri susi di sinan kalau kok dipandang dak guno to etong lamo yo agak di badannya susi tadi ma'aluninyo pak sudah cari na pagi sepagi itu mulai malaga badan susi oh kalau nyo susi pak kamalaga pakai orok kita lun pendek pakailah baju sasak badan lemah hampir ringgi di dado badoro galang di langan mabakileknya cincin di jari bermain subang di telingo anak-anak lah di lagaan pulau barangke dari Tarok Bukit Tinggi yo lepas sawo kuning nangkanyo 7 di malo indak kabasa nang hati kandak bulie pinta balang aku o sadang bajalan badaninyo nyuayun letang samulanjui nyuayun langka samo jarang baralo gulantik jari baralo geliang kepalo awak jalo nang kanamonyo ba itu kalau kok dipandang ndak lamuinyo di bajalan sedang bajalan jalan ju maalun pareman tangga pasa mencali kabake badan susi yo kabake susi tadi manggil yang pareman ba manggil yang preman banyak ba itu kalau kok depandang oko inyo preman kamancalik susi dari kaki sampai ke rambut. Oh ampu kaki bungka satayen tumi mandamai talu buruang bati jerong ceparut padi di pinggang karanggo naik batang mari berkata-kata
Tiga kata potongan Maria sekata tunangan duku sekata tunangan palu sekata dan dak sudah Oko daguanyo awan tagantuang nyoko bibir merah cuam palam masak panggalakan colima orang kali danyo bak pau di layang hidung mancung mana suntong talingo talipuk layu orang buik panjang tak gere-gere iba itu kalau dipandang kok pareman mencari inyo sedang bajalan bantu itu baka piye ampiang rembanda ampiang na urang padi cino sedang mandang awak leyanta mano pareman dake inyo Inyo pencantik bungoi nai pandai panikam parui padi gigi putih kuku bayi nai pinggang secakam tiga jari Yondak guno to bilang lamo bana sampai ke toko badan inyo toko dibuka nak nyolai pekarangan kadai lata susun duduk di tongoko opa hola badan la susi Dua di tokonya badan susi menunggu orang kabalanyo Ondak guna to bilang lamo bana ndak paralu dia tong lamo awak nan sadang duduk ariado pukul 10 meningkah pukul 11 menjawe pukul 2 balik siang datanglah nak bujang beli baju datanglah nak bujang nyoa mudo rama mudo bana nak tabado gagana mudo tuba itu kalau dipandang kulit putih rambutnya luju Allahu Rabbi nang katau Onyo pilih pakaian nyonanelo sarato baju yo Sarawak di sinan kalau kok dipandang sedang memilih baju tumpak dia nak pakai badan susi iyo lau pik Santi Dewi nyomain juo dalam toko sedang berjalan anak tadi malinte dakeknya badan mudo anaknya ambil di dukuangnya Tuhan anaknya ambil di dukuangnya lah nyo dukuang anak tu tadi nyo agian dake badan susi satu nyo ambil anak di susi tersirok darah dado susi saelok nangko namudo ko pandai lo mendukuang anak baru di sinan kok dipandang tarimo kasih bang banyak-banyak anak Allah atau mendukung bang
atau mendukung atau mambi anak ambo baru bakato namudo tadi dia kanduang nampunyo kadai kondaknyo malu lah dia dinan banyak kotaknyo sagan dirang punyo toko kotak sagan di urang nan punyo namu mambao anak nangko dia oh namu membawa dia anak nangko namu mendukung sepenuh pasaba itu kato badaninyo mandanga kato cuy itu batambah lulu hati Susi Petriani oh elok bana namudo dipandang pandai bana inyo mangece onde abang dangakan bana dangade abang elok ndak ado do bang urang kaberang ndak ado urang nang kabangi pokok namu abang dukung anak kama di bau anak nangko kama di dukung anak buli ayah nyobana nalapai bangai oh ayah nyobana mabang nalapai mandanga kato itu bakato badannya namudo tu onde dangan ladek nan punyo toko kok le buli ambo batanyo siapo galajo namo oh kalau itu nang kabang tanyo kalau nyogala dengan ambo banamo Susi Petriani Susi panggilan dari kawan Susi bawan dinan banyak oh mandanga kato rupo itu baru menjawe lo badan Susi namo ambo abang lah tahu namo abang bang siapa bana bang oh namo abang bang siapa bana ko itulah dia nang kadik tanyo kok namo ambo kadik tanyo awak buruak namo ndak elok tapi dek Susi dia nambat tanyo buruak jo elok bakaban yo Susi oh kalau nyogala lah dia dengan namo oh nak jale bana di badan Susi ambo bana mo dia buyong pirgo tuan oh ambo bana mo dia buyong pirgo panggilan dari kawan ba itu kato badaninyo oh kalau nyopir go labang namo abang sasuai namo yo bantu namo elo awak lagaga ba itu kato badan Susi oh dek lama otak kama otak ari batambah patang juo tuan oh hari batambahnya patang juo nam patang sepatang itu barako dia baju nambah pilih 100 sarawa sekalian baraharago baju nangko oh bakato Susi Petriani onde bang pirgo dang abana karano awak baru kenal biainda baju babai bang oh biainda bang baju babai ba itu kato badaninyo baru bakato badan diri pirgo onde dia kanduang Susi dia
Ondak boleh sebantu itu nyotingan piti di Pirigo abang barangke le susi kato Pirigo besok nyo abang kamari pai mandu kuang ho anak nangko dia Onam piti sudah nyotingan Pirigo barangke nak nyolai lamo taman uang badan susi Odi malo susi nak kaba manuang awak tadorong sayang bana dapek nyopir golabar angke dape nyopir goala barangke nan sabananyo kok dipandang tumpak di badan diri Pirgo inyo tu maju badan susi ba itu kalau kok dipandang rencana Pirgo lain yu kok alanyo tadorong sayang lamo jo lambe susi ambo datang tuan Odisinan kalau dipandang ala barangke nyopir go tadi naninyo ala lapai dia tong badan si susi nyo sadang di dalam toko hari bertambah petang ju petang bajawe dengan sanjo nan sanjo sesanjo itu toko nyo tutui nyo babalie tokonya tutui anyo babalie inyo nak nyolai anak la jale ka dibawa pulang ke Tarok Bukit Tinggi oh indak to bilang lamo bana oh sampai ke Tarok Bukit Tinggi nyo tibo dake labu rumah pintu tabuka nyola naik satola naik ate rumah anak ala nyolata ditampe nyoba main anak sama seorang nyoba mangan uang dikuringi si tuan Oi nyoba manuang adik kurisi sadang duduknya di ruangan tamu nampir go tekana-kana nak namu lupa di badannya oh di sinan kalau kok dipandang di sinan kalau dilihat nan patang sepatang itu nan sanjo sesanjo itu oh sadang bamanuang badan susi balai rajo kaulu balai di dalam lawi tinggal di sinan dulu badan riko nang kita sabui Oba dari konyo anak kita sabui to japuinyo di daerah Pekanbaru tampeknya di pasar bawah
Oh sadang tinggal di pasar bawah, jadi ketua pareman pasar bawah. Dek lamo bakal lamuan, abi hari baganti hari. Nang kawan bertambah banyak, orang bitau di badannya. Oh tumpak di badan hari ko tadi, ko adik ketuanya na lamo, adiknya dari Buyung Asbon. Oh sadang nyobana nama gantian ketua tumanyo na lamo. Oh menggantikan jabatan kakak sedang di daerah pasar bawah. Batangka pareman samoinyo tuan. Oh batangka pareman semua pareman sedang batangka tangka juola datang badan diri amal badan riko setola tibo riko tadi. Oh pareman sedang batangka bana nyoimbau pareman banyak satu imbau tapuknya lagi tapating ibo Kota Rajang lah datang. Tempat tibonyo terajang datang itu kalau kok dipandang menjala preman banyak tekaji mencalik laki tangannya lebih kancang lo pada ketua lamo. Oh mencalik lacuik laki tangan tak berani preman banyak batang-batang kui bakeri ko tuan Oh batambah takwinya memandang iriko, batambah sagan preman banyak meminta ampun bakeriko, kok salah ketua badan kami bari maaf. Oh kami nan banyak mendengar katonyo bantu itu baru bakato badari kodanga kalian preman banyaklah jadi yang sekali ko batangka di hadap penambo jangan ulang-ulang juo. Kau ingin juang mau ni duya, kau ingin bau mu panjang jangan batang kata ngapa sayang Ojan batangka datang apa saba itu bana katoinyo mandanga kato rupo itu pareman lamu akui bertambah saganyo abakiriko kato hati preman banyak kecewa kancang tangan ketua lamo kiro kancang luar dielai pada ketua lamo kolai ba itu sekali kato pareman
Yo indah to bilang dola mo bana abiari sari tu abiari laba ganti hari abiari baganti pakan abi pakan nyo abaganti bulan sebulan yo 2 bulan tinggal di daerah Pekanbaru Pasabawa kampung keteknyo kurang tahu pak di badannya Buyo Riko Siriko adik si Asbon Mas Siriko adik si Asbon tinggal ninyo di sinan sedang di daerah Pasabawa lah banyak orang nan tahu to japui badan diri susi o sadang de ari saritu kabetulan badannya kurang sehat indah inyo pai ke toko sadang bamanuang ati rumah nyo sadang duduk di ruangan duduk nyo dake meja tamu awak nan sadang duduk main bau orang di labu rumah baca assalamualaikum menjawab badan diri susi Waalaikumsalam kata susi mencaliknya ke labu rumah kironyo orang nan datang iyolah badan diri pirgo nambali baju minggu do Ona bali bajunya minggu dulu bakato badan diri susi na yela bangai atero Ona yela bangai atero malana ye badan diri pirgo Osatola na iye nyo badan diri pergola duduk inyo di kurisi bakato badan susi tadi onde dengan lade abang tunggu sebentar bang abang dulu duduk lah dulu bang di kurisi Susi tarui pai ke dapur seto tiba di dalam dapur nyobue air untuk pirigo seto sudah air nyobue teh susu nyobawa keluar kota letak dake nyo hadapan nyo badan pirigo bakato Susi Fitriani minum labang ayena koyo bang oh minum labang ayena ko menanga Susi suruh minum aye diambil nyo ditunggangkan tak tunggang aye masuk piring nyo minum aye sekali Sadola ialah nyo minum di sinan kalau kok dipandang obat kato badan diri pirgo onde dia kandung Susi dia Homa ko anak badan Susi nambah namo badan Senti Dewi Omandanga katoco itu menjawab badan diri Susi anaknya sadang tidur bana yo bang
sadang bang tidur bana mandanga katoco itu tadanga anaknya tidur baru bakato badannya buyong pirgo ko anak memang lah tidur oh apanya pai kama mandanga katoco itu onde abang dangakan bana oh apanya juo bangai nambatanyo sesuai katonyo ambo dolu ambo lalambe samo sorang yo bang ambo lalamo bang carai jo apa badan senti dewi lalambe kami di bapisa ba itu katonyo badan susi oh di sinan kalau kok dipandang baru bakato badan pirgo aja wapan badan pirgo oleh sabat tua batuanyo kok dia kato susi lain dah adik baduto dia lain dak dia adik baduto kato sampai serupo itu aja wapan badaninyo ndak ado do bang ambo baduto ndak baduto mului jo hati ambo lalang ambo tinggal seorang tuan ambo lalamo bang di bapisa mandanga katoco itu banjawe badan diri pirgo oko batu lalamo dia di bapisa hari kini ambo batanyo pado kandak motan-tan pado tahu ki dalam hati ko iyo batu-batu lai lape ambo ingin melamar badan susi kajadi bini badan ambo lai kok suko hola badan la susi mandanga katonyo bantu itu indak to bilang lamo bana dak para lulo to etong lamo odangakan bana lah dia bang kok lai bang sebatu-batu lain dak abang baduto tapi sebalun ambo maman kamanjawe sebalun katombo iyoan oh bapikirlah bang dolu ambo ala barana cie oh abang oh lain dak ko abang menyesal lain dak ada penyesalan ba itu kato badaninyo ndak guna to etong lamo jawaban badaninyo anak cieknya umpamo indak ndak ada ambo menyesal